Neuze ijinet hon eus ur programm nevez penn-da-benn evit ar stajoù-mañ. Neuze an deskidi a vo perzhidi deus un istor peogwir emaint o vont da vevañ un dro-gaer, un avantur aze evit dizoleiñ kevrin e bed Douarnenez. War zigarez 'benn ar fin degouezh Lenaig a zo un dudenn a vo e-kreiz an obererezhioù 'benn ar fin e heulio an deskidi anezhi hag e kemerint perzh ivez war red e istor da lâret eo e vint ur strollad tud a-youl vat e gouel ar sinema e Douarnenez. Ha dre-se, a-benn ar fin, e vo digaset dezho poañchoù yezhadur, geriaoueg nevez, o vevañ a-benn ar fin un digouezh, un darvoud, darvoudoù a bep seurt a-hed ar sizhun e Gouel ar filmoù e Douarnenez. Ya, gellet hon eus penaos arnodiñ ar mod stajoù nevez-se e Bourdel aze evit ur staj dibenn-sizhun e penn-kentañ miz Even hag an disoc'hoù a zo bet dreistordinal. Ar stajidi o deus komzet kalz, kalz muioc'h eget war ur staj all marteze. Ha plijet-bras int bet dre ma penaos o doa traoù d'ober ha n'eo ket kement-se deskiñ reolennoù pe traoù evel-se.